Marlas ni roha ma hita. So adong jolma di portibi on na so adong pangidoanna. Nang pe hangoluan na mansai tabo, tong do sipata sai adong do buni ni rohana sada harapan. Tiap jolma sai marragam do pangidoanna. Di hangoluanta on sipata aha na tadapot saleleng on ndang sai dos manang sesuai dohot rohanta. Alani sipata godang do jolma ndang marlas ni roha manang putus asa. Alai sadari on songon barita na badia sian Debata Jahowa mangajari hita, asa hita ganup jolma sai tong mandok mauliate, jala unang hea hita marpingkir laho mandele manang putus asa. Alana, aha sipata na tapingkiri na sintong belum tentu sai denggan di Tuhanta. Alai, porsea ma hamu ganup jolma, aha na nisurathon Debata Jahowa ndang rancangan na roa tu hita, alai rancangan na denggan dohot damai di hita ganup jolma. Alani aha na tapangido sai lehonon ni Tuhanta do, molo denggan do tu hita ganup jolma. Amen.